التوبة توبتان, ataya Remḍan, mreḥba yes, lɛeslama-s. Walakin tella yiwet n ttawba, isem-is التوبة الخاصة. Tella التوبة العامة. التوبة الخاصة, yiwen ur yettẓalla ara ad iẓẓal. Akini ass amenzu n Remḍan ad bduɣ. Mebruk fell-as, ad t-iwefeq Rebbi, ad iwefeq Rebbi, ncallah. Itub. Wayeḍ ahat, smeḥt-iyi, ur yettuẓum ara, ad iẓum aseggas-a. Ɣas ulamma yesɛa 40, 50 sna, aseggas-a, ihda-yi-d Rebbi ad iẓum, ad yuẓum. Rebbi yetqebbel ttawba. Yallah. Rebbi ad iqal: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Mi wigad-agi ituben d ijdiden, ur iǧuz ara ad ten-ḥeqren iqdimen. Ḥadari. Tikwal tili tmeḥqranit, dans ce sens, yeɛni. Ah, almi tura tebda taẓallit, mbeɛd. Ibalak netta ad iwala ɣ-yif yakk. Anda neẓra? Ur nkeččem di lecɣal n Rebbi subḥanahu. لا ندري. Rebbi yenna-d: كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم. Ad iqqar, mim kenwi teɛṣam Rebbi, mim kenwi teffɣem abrid, Rebbi yehda-ken-id. Yallah. U daɣ tamsalt nniḍen, الثبات. Wara yetbet Rebbi ur neẓri ara. Rebbi iweɛɛed-d, yenna-d surat Ibrahim, الآية 26، 27: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. Walakin ay atmaten, tella ttawba nniḍen, isem-is التوبة العامة. Tin ilaq lumma, lumma ilaq ad ttub. Ayɣer? Xaṭer Rebbi ad d-iqqar, tikwal ad irɣ uzegzaw f uquran. Tella tagi, tella, neqqar-itt i teqbaylit. Rebbi yenna-d: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. إذن لا بد من التوبة العامة. فإذا تحققت التوبتان الخاصة والعامة، يومها نستحق أن ينظر الله إلينا بعين الرحمة، وهو أرحم الراحمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.